dan peristiwa kelahirannya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taulang u likot beuôk masa sejarah Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, yaitu berhadapan dengan saboh kaum nyang geupeunan watée nyan adalah kaum Namrud. Keujahatan Namrud luar biasa. Keujahatan Namrud sungguh kejam. Dan Namrud adalah seorang raja yang sangat pembangkang. Namun satu peristiwa besar terjadi, sejarah telah mencatat. Peue teuma teuma sejarah tersebut? Bak saboh uroe. Nyang mana uroe nyan adalah uroe merupakan hari besar bak kalangan Raja Namrud bak watée nyan. Salah seorang daripada kalangan Raja Namrud mengajak Nabi Allah Ibrahim, ho teuma geugajak kepada hari perayaannya mereka, kepada tempat perayaan ureuëng Namrud bak watée nyan. Hayak, ciak siat bék karu. Nyoe pelajaran. Ka. Enak ya. Watée kaum Namrud geuajak Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, dak surah bahasa tanyoe meunoe geukheun, "Ibrahim, nyoe tanyoe uroe raya uroe nyoe. Ih pat di istana teungoh dipeugét pesta besar-besaran. Jadi beungoh mandum Namrud jak keunan bak tepekong." Muphom tepekong ureuëng nyoe? Hai, na muphom tepekong? Hana, bék jak-jak taho duek inoe bak thot. That gram tu. Tagoe nyan na muphom tepekong. Teumpat ipeuduek-peuduek patong-patong nyang geupeunan tepekong. Ka. Bak watée nyan ka kheueh ubena mandum Raja Namrud, bawahan-bawahannya kabeh mandum bak tepekong. Rakyat-rakyatnya kabeh mandum bak tepekong. Nabi Allah Ibrahim watée diajak hana geuikot deungon alasan lôn kureueng sehat. Peue teuma sehat, sakét pruet geuh dak surah tanyoe. Ka kheueh awaknyan ban beungoh saban lagée ban beungoh tanyoe uroe raya mandum meuseujid, awaknyan keunan mandum ijak. Ijak cit. Ijak mandum. Óh ka lheueh ijak keunan, awaknyan diwoe. Ho diwoe, dijak meupesta pora keudroe. Saban lagée tanyoe cit uroe nyoe. Asai ka uroe raya, jak u meuseujid 2 jeuem, abéh nyan bak panté-panté simpang nyoe simpang jéh, nyan hana jiôh bacut taho ngon nyan. Wa amma na tabiat meunan, nyan bacut taho. Itulah peristiwa yang terjadi bak kaum Namrud. Beudôh awaknyan teungoh dimeupesta pora, beudôh Nabi Allah Ibrahim geujaklah bak tepekong awaknyan. Peue teuma keujadian trok bak tepekong, ubena geucok saboh gampak oleh Nabi Allah Ibrahim ataupun baci. Ubena patong dalam tepekong nyan mandum geupeuhanco. Keucuali tok saboh sagai nyang tinggai, pat nyang ikeue, nyang ikeue nyang paleng raya. Apakah tidak mampu? Peue oleh watée nyan Nabi Allah Ibrahim hana mampu geupok? Kon. Tapi pakon cit geujak that supaya timoh pikeran bak Namrud. Rupa-rupanya na sidroe peunjaga daripada tepekong tersebut hana geuhadiri lé keudeh bak pesta. Kalon buet Nabi Allah Ibrahim, bak watée nyan peunjaga tersebut, beudôh Nabi Allah Ibrahim geuwoe óh seuleusai kabeh geupok patong, beudôh awaknyan diplueng keudeh bak Raja Namrud. Trok keudeh bak dikheun, trok keudeh bak raja, "Ya daulat tuanku raja, hai peue na gobnyan pha ka meutat-tat?" "Ya geuh, ya daulat tuanku raja, peue na? Ubena éh Tuhan tanyoe ka beu ipok." Nyang tanyoe teumah-teumah, nyang tanyoe peumulia-peumulia ka beu hanco. Buet soe? Buet Ibrahim. Latée nyang pakat bunoe. Wajar Ibrahim ipeugah sakét pruet. Rupanya nyan tujuan. Ka kheueh bak watée nyan ipeugahlah saboh rapat, rakerda tapeugah tanyoe, di kalangan istana bak watée nyan, sehingga icok saboh keuputusan. Peue teuma keuputusan watée nyan icok? Bahwa Nabiullah Ibrahim meusti tadrop, óh ka lheueh tadrop, meusti tailanya, saboh peuristiwa besar nyan harôh tailanya, kareuna buet jih kabeh diilanya Tuhan tanyoe. Pakriban cara tailanya? Deungon cara tateut. Dengan cara dibakar. Peugah huköm bacut. Ingat, sesuatu nyang tanyoe peubuet, baik tapoh binatang, bék sagai-sagai binatang tét seucara udeb-udeb. Pakon hukömnya haram? Karena pakon huköm membakar itu berlaku adalah bak sisi Allah, kon berlaku bak manusia. Contoh lé tanyoe kadang tameucroh eungkot, bék sagai-sagai croh eungkot udeb-udeb, pakon desya teuh. Peujeuet karena huköm nyang lagée nyan berlaku bak Allah terhadap hamba-hamba-Nya nyang murka, han geubi peulaku bak geutanyoe manusia. Itu huköm. Bék tanyoe ubena kupai ka keu tatiek aju eungkot udeh minyeuk, lam minyeuk tatumpom udeb-udeb. Itu tidak boleh. Ka kembali bak sat. Sehingga bak watée nyan ka keuh ipeurintahlah lé Namrud. Bak soe ipeurintah? Raja ipeutreun peurintah bak Perdana Menteri. Perdana Menteri ipeutreun peurintah kepada bawahan, bawahan ipeutreun peurintah kepada rakyat. Sehingga ipeugah pengumuman, pengumuman, pengumuman. Singoh banmandum ubena masyarakat nyang na di kalangan istana Namrud. Peusaho kayée sabeureukah, kayée saboh, saboh sabeureukah sapo. Mé keudeh u lapangan deungon tujuan tatét Nabi Allah Ibrahim. Keuringkas ceurita, masa nyan Nabi Allah Ibrahim ka didrop. Ka, enak ka nyoe. Nabiullah Ibrahim ka idrop. Óh singoh uroe, kayée ka abéh meusapat, Nabiullah Ibrahim diba u lapangan. Nyoe hana lôn ceurita teuntang peuristiwa bak watée itiek pakiban. Deungon satu riwayat tapeugah, Nabiullah Ibrahim mampu ditiek lam apui, nyang namun bak watée nyan Allah neufeureuman bak apui, "Ya nar, kunu bardan wa salaman ala Ibrahim." Sehingga para malaikat nyang na i langét bak watée nyan tahe geukalon. Para malaikat beurduyun-duyun, di antaranya malaikat Jibril, "Ya Allah, neupeuidin keu lôn, ya Allah, untuk lôn sutek sayeuep lôn, ya Allah, supaya binasa kawöm Namrud." Namun Allah beufeureuman peue? "Wahai para malaikat lôn, lôn leubeh tahu teuntang hamba. Apakah hamba itu tidak bisa berdoa?" Namun Nabiullah Ibrahim dumnan diilanya geuh hana geuleueng jaroe meusikrek pih untuk beubinasa awaknyan, hana. Neukalon keutabahan Nabiullah Ibrahim. Ka kheueh Nabiullah Ibrahim bak watée nyan neupeurintah lé Allah bak malaikat Jibril, geuyue peutreun saboh kurusi, geuyue peutreun sibak bak kayée, nyang bak kayée nyan timoh ikeue daripada Nabiullah Ibrahim. Dikala Nabiullah Ibrahim di boh kayée nyan geupajoh, Nabiullah Ibrahim rhah, ié nyan, ié nyang teubiet daripada bak kayée nyan adalah geucéb. Sehingga watée ka kheueh bak watée nyan lén lah apui, kareuna ka meuuroe-uroe. Lén apui. Pertama nyang mengikuti Nabiullah Ibrahim tau aneuëk droe sendiri Namrud. Watée dikalon Nabiullah Ibrahim dalam apui tersebut udeb lagée seudia kala, malah ruméh meutamah ruméh, seugar tuboh meutamah seugar tuboh, tanpa cacat suatu apapun. Toh meuabée hana meulabu. Tahôi. Ban tahôi nyan seuraya Allah bri hidayah keupada aneuëk teuseubut, bak watée nyan jih ka jimeuiman keupada Nabiullah Ibrahim, hingga ijak bak ayah, "Ayah Namrud, peue na neumeuiman keupada Ibrahim? Ibrahim adalah rasul Allah, itu mukjizat." Seuraya óh lheueh peugah nyan, aneuëk nyan diplueng, ho diplueng lam apui. Lam apui teungoh hu. Langsong diplueng, cru, diplueng apui. Diplueng aneuëk nyan dalam apui. Seuraya óh lheueh neumeurumpok deungon Nabiullah Ibrahim, inan kheueh lahé peucakapan bahwa menyatakan mentauhidkan Allah dan geumeuiman terhadap Nabiullah Ibrahim, geukeumbali. Aneuëk nyan meunan trok ukeue ayah hai, langsong takue peupisah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aneuëk nyan meuninggai. Selesai daripada peristiwa tersebut, ateueh dasar perintah daripada Allah, beudôhlah Nabiullah Ibrahim dari nanggroe Namrud tersebut geubeurangkat ho keudeh u nanggroe Syam, Syria. Di dalam perjalanan tersebut sampai dinan di saboh nanggroe, inan kheueh Nabiullah Ibrahim neumeukawen deungon sidroe ureuëng inong nyang beunama Siti Sa. Hai, Siti Sa. Yeh, Siti Salah jaweueb. Siti Sarah. Tahu nan? Meunyoe andai kata tanyong lé gob, siapakah nama isteri Nabiullah Ibrahim yang pertama? Siti Sarah. Ka tam lasah gula. Ah, ka nyan. Siti Sarah jameun bak masa Nabiullah Ibrahim. Buka kembali bak set. Ka, óh lheueh Nabiullah Ibrahim neumeukeuluwarga deungon Siti Sarah, neulanjutkan perjalanan. Ho neulanjut perjalanan keudeh u nanggroe Syam, u nanggroe Syam, u wilayah Syria. Dalam perjalanan tersebut dapatlah saboh nanggroe, nyang nanggroe nyan keujamnya luar biasa. Peue teuma teuma nanggroe nyan meunyoe meutuléh dalam Sirah An-Nabawiyah meutuléh nanggroe Khamsu meutuléh. Sesampai di negeri tersebut, idrop Nabiullah Ibrahim, didrop Siti Sarah. Soe idrop? Nabiullah Ibrahim didrop, Siti Sarah pun didrop. Peue jeuet didrop? Karena raja bak nanggroe tersebut sangat beujat. Muphom jat, beujat? Muphom. Lagée kaméng landôk, nyan kheun beujat. Andai kata na ureuëng agam nyang model lagée kaméng landôk, nyan tabiat jih. Na ureuëng agam lagée kaméng landôk? Hana? Na? Hana di gampông nyoe bak gob na kan? Bak tanyoe hana peue, hana kureueng saban di. Buka kembali bak that. Didroplah Nabiullah Ibrahim, didroplah Siti Sarah. Óh watée ka lheueh didrop Siti Sarah, bak watée nyan Nabiullah Ibrahim neumohon satu perlindungan bak Allah. Peue teuma teuma perlindungan, "Ya Allah, neulindong lôn dan peurumoh lôn daripada keuzaliman raja nanggroe Kamsas tersebut." Ka keuh bak watée nyan, Allah peuleumah lom saboh mukjizat. Allah jok saboh mukjizat keupada Nabiullah Ibrahim. Peue nyang dipeubuet oleh Raja Kamsas tersebut terhadap Siti Sarah, Nabi Ibrahim neukalon di balik tabir, artinya deuh neukalon walaupun padub deungon tembok. Tumbuh neukalon. Itu salah satu mukjizat Nabiullah Ibrahim. Yang pertama, selamat daripada apui. Yang kedua, tumbuh deuh neukalon walaupun meuhijab. Watée geukalon lé Nabiullah Ibrahim, raja tersebut ipeukaru Siti Sarah. Dak surah tanyoe keuneuk jak mat jaroe. Watée keuneuk mat jaroe, jaroe raja tersebut lumpuh. Namphom lumpuh, hana jeuet meugrak lé. Bak watée nyan tanyong, "Hai soe lé droe keuh? Deungon lôn tujuan keuneuk ganggu gata?" Geujaweueb, "Lôn Siti Sarah, sidroe hamba Allah nyang beriman kepada Allah dan beriman kepada Nabiullah Ibrahim." "Meunyoe meunan, wahai Sarah, coba tameudoa supaya jaroe lôn puléh keumbali." Meudoa lom Siti Sarah. Meudoa. Lheueh geumeudoa, jaroe puléh. Karena Siti Sarah sidroe ureuëng nyang sangat lagak, rasa galak lom raja tersebut. Peukaru kali nyang keudua, watée peukaru kali nyang keudua, sikhan badan leumoh. Artinya lumpuh sikhan badan. Meudoa lom bak Siti Sarah, meudoa lom. Ka lagée tanyoe dong. Nyoe tanyoe kok gawat. Icut tiet lé gob tiga. Eh, bék u ka cut tiet droe kon, preh ku cut tiet kah nyang gak teuga. Siti Sarah demikian. Itu akhlak. Itu akhlak. Maka tanyoe watée cut tiet lé gob sakét bacut nyan bék jak pakoe, bék jak balah deungon sakét. Itu akhlak. Bék tanyoe meunoe deungku, teungoh tajak-jak ikeue lé gob, "Ai, uma kok bangai kah?" Laju tapeugah ka carông dak kah. Na ca na muda nyan, na nyang ka meunan. Kiban cit dikala meunan, tadahkan tangan kepada Allah. "Ya Allah, kalau memang beutôi nyang jipeugah, ya Allah, neupeurbaiki lôn, ya Allah. Kalau memang salah nyang jipeugah, ya Allah, hidayahkan olehmu kepada dia, ya Allah, supaya bék lé lagée nyan macam. Meunan akhlak. Itu akhlak. Ya, meunan. Boh ka, takeumbali lom. Étna ka tanyoe. Ipeukaru kali nyang keulhée. Watée ipeukaru kali nyang keulhée beutra teuma. Man saboh badan lumpoh. Meudoa lom. Puléh lom. Bah, watée nyang keulhée puléh nyan baru itanyong. Soe teuma droe gata nyang seubeunarnya? Lôn adalah peurumoh daripada Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nyang gata peunjara nyan adalah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Bak watée nyan raja tersebut dimeuiman kepada Allah dan meuiman kepada Nabiullah Ibrahim. Sehingga Nabiullah Ibrahim dengan Siti Sarah berencana untuk melanjutkan perjalanannya. Saát nyan dihadiah sidroe lamiet nyang nan gobnyan adalah Siti Ha. Ye, Ha mo itu empat. Siti Hajar. Ha, Siti Hajar. Ka, beudôh lah, ka padum droe kana ureuëng beurangkat? Tiga. Beudôh lah, lanjutlah, lagi lanjutkan perjalanan ureuëng nyan ho keudeh u nanggroe Syria, Syam. Seusampai di nanggroe Syam, treb meukeuluwarga Nabiullah Ibrahim deungon Siti Sarah hana geubri keuturonan. Deungon hidayah daripada Allah, peurintah daripada Allah, neumeukeuluwarga lom deungon sidroe ureuëng inong treuk, soe nan? Siti Hajar. Pakon dasar-dasar meunan? Dikarenakan Nabiullah Ibrahim seulalu neumeudoa. Takalon na saban deungon tanyoe meudoa. Peue teuma Nabiullah Ibrahim neumeudoa, "Rabbi habli minas shalihin." Itu doa Nabiullah Ibrahim. Maka jih kon oleh karena adanya wayah, mi dan ayah setiap lheueh seumayang leueng jaroe. "Rabbi habli minas shalihin." Tabi-tabi. Ataupun, "Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuna lil muttaqina imama." A'yuni lil muttaqina imama. Itu doa. Bék tanyoe nyang na tameudoa sabe-sabe lagée ureuëng jameun. Kiban ureuëng jameun, ureuëng jameun nyang hana muphom. Tapeuratéh bana geuh, "La ilaha illallah." Ka lheueh geukheun nyang meulhée ka éh aju aneuëk, watée rayeuk kaya keu aneuëk, kaya, kaya. Bukan meunan. Peue jeuet bukan meunan, karena kaya nyan sesaat. Tapi yang namanya saleh kekal. Nyan meunan. Buka kembali bak that. Watée mulailah mengandung Siti Hajar bak watée nyan. Sehingga Allah yue minah. Allah neupeurintahkan Nabiullah Ibrahim untuk neuyue pinah. Karena pakon? Untuk geuseulamatkan keuteuntraman antara Siti Hajar, Siti Sarah dengan Nabiullah Ibrahim. Sehingga atas dasar peurintah Allah, geupinahlah Siti Sarah, Siti Hajar keudeh u nanggroe Arab, yaitu u Meukah. Keumpat lé? Keumpat lé peristiwa lé keumpat? Ka. Inan di nanggroe Meukah lahé lah putranya Nabiullah Ibrahim, siapa namanya? Nabiullah Ismail. Nabiullah Ismail neumeukawen deungon sidroe ureuëng inong, ureuëng inong peurtama hana aneuëk. Neumeukawen deungon sidroe ureuëng inong nyang keudua. Inan bék teuceurita, meunyoe teuceurita inan han troh deuh. Geumeukawen ngon ureuëng inong nyang keudua, deungon peurumoh nyang keudua nyan kheueh inan lahé keuturonan-keuturonan Nabiullah Ismail hingga trok bak Abdul Manaf. Kemudian Abdul Manaf sehingga na keuturonan-keuturonan sampai trok bak Hasyim. Hasyim kemudian na keuturonan-keuturonan hingga Abdul Muttalib. Abdul Muttalib na keuturonan adalah Abdullah. Abdullah na keuturonan geuh, siapa namanya? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Man Sayyiduna Muhammad? Sigohlom tapeugah ceurita nyan, tatanyong ilée sikrek. Man Sayyidina Muhammad? Muhammadun Rasulu ilan nas. Muhammad nyoe adalah sidroe rasul nyang geuutus lé Allah kepada manusia. Keupeue teuma? Lidinil haq, untuk agama yang sebenarnya. Hikmah Allah peutreun rasul adalah untuk menyelamatkan kehidupan manusia daripada kebinasaan di donya dan untuk menggapai kebahagiaan di negeri akhirah. Itu hikmah. Sehingga dalam ayat neukheun lé Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku jadikan engkau, wahai Muhammad, kalau bukan jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Kemudian dengan sebab lahirnya Nabi Muhammad pula, itulah asal bandum segala-gala. Sehingga teuingat lôn dalam saboh syair. Kiban lé syair na teuingat nyoe? Ci peuingat lôn aleh, ka tuwoe. Hai hana teuingat gulé. Hana teuingat nyoe. Lôn pandang langét manyangkan wa